habis kuliah lah kan. Apakah, cabaran yang, Doktor Biman hadapi semasa memasuki dunia pekerjaan sebagai alumni FSSK dengan, sijil UNIMAS tersebut? Hmm, Cabaran yang Doktor hadapi. Okey. Salah satu cabaran masa itu kan, salah satu cabaran adalah CGPA kami. Sebab FSS masa itu dipanggil fakulti sangat susah. Mhm. So, untuk CGPA nak skor tinggi itu, nak tinggi daripada 3,5 itu sangat-sangat susah. So, walaupun bagi saya lah, I categorize myself tergolong dalam kalangan yang kira the top few percent itu. Tapi CGPA saya masih tidak melebihi 3,5. So semasa menghantar resume kan, bila nak compete dengan graduate daripada universiti lain, mungkin mereka punya CGPA lagi tinggi. Yang CGPA kami ini lebih rendah. Itu salah satu cabaran lah, the first step. Tapi kalau dipanggil untuk interview, itu kelebihan itu sudah tidak ada lah, because masa interview itu memang bergantung kepada kita, macam mana kita um, menjawab soalan dan sebagainya. Satu lagi nama program. Semasa tulis resume kah, hantar resume kah, interview kah, kami jangan menggunakan nama program saja. Kalau boleh masukkan sekali nama fakulti. Maka nama fakulti sekali dengan senarai subjek ataupun senarai khusus yang pernah diambil dalam masa 3 tahun itu. Sebab kalau cuma menggunakan nama program saja, mungkin majikan di luar itu dia akan rasa confused. So kalau gunakan nama fakulti sekali, itu lebih senang sebab mereka tahu apa itu social sciences. Dan juga sekali dengan senarai subjek. So mereka lebih senanglah mereka nak faham subjek-subjek yang kita pernah ambil. Um, Cabaran yang lain itu masa itu saya ingat saya banyak hantar resume kepada banyak organisasi. Once saya nampak ada rekrutmen saja saya hantar. Interview pun banyak interview yang saya attend. So daripada sesi interview itu memanglah setiap kali itu ada improvement. Setiap kali itu belajar sesuatu yang baru. Macam mana untuk jawab soalan, macam mana untuk uh, fikir, terutamanya problem solving dan sebagainya. So itu semuanya cabaran lah yang kami hadapi masa itu. Oh, semasa Doktor interview itu Doktor ada self development lah untuk the next interview, macam mana Doktor jawab untuk interview di organisasi yang lain lah, Ya, atau because ya setiap organisasi itu dia ada cara interview yang berlainan. Saya pernah pergi ke satu kilang, saya tak nak sebut nama, yang kilang itu pergi interview, belum lagi jumpa interviewer, perlu isi soalan IQ dulu. Ada berapa puluh soalan IQ, perlu isi dulu. Lepas itu habis jawab soalan IQ, baru ada peluang untuk jumpa dengan interviewer. So itu pun ya satu pengalaman yang sangat menarik. oh paling cara baru tu lah yang suruh isi IQ punya form tu. Baru okay, for the first time I know about the form IQ punya. And then apa? Ya, so semasa doktor kuliah di Unimas kan 3 tahun tu, adakah terdapat perubahan diri atau perkembangan pribadi ya, yang doktor rasa berlaku sepanjang tempoh pengajian tersebut? Tempo pengajian um, dalam masa 3 tahun itu salah satu yang paling penting yang saya belajar lah adalah adalah resilient, untuk
to overcome challenges. Terutamanya subjek-subjek yang memang sudah target untuk dapat 3.6 dan ke atas, tapi tiba-tiba result keluar 2 point something sahaja. Terutamanya subjek yang Prof. Dr. Abdul Muttalib yang ajar itu. Subjek yang dia ajar semua saya dapat 2 point something sahaja. Kalau bukan subjek dia, memang semester-semester itu saya akan dapat anugerah dekan. Tapi disebabkan subjeknya, yeah. So what to do? Just have to learn, sudah jatuh itu kena berdiri balik lah untuk tengok balik kesilapan dan cuba improve lah. Itu yang saya belajar. Hmm. So, boleh doktor ceritakan Kak, apa yang subjek Dokter Abdul Muthalib dulu tu aja? Saya sudah lupa. Dia ajar saya 2 ke 3 subjek dalam 2 semester ataupun 3 semester. Saya sudah lupa subjek apa, tapi memang rakan-rakan saya yang lain, mereka boleh dapat 3 and above subjek itu. Tapi tak tahulah mengapa saya sebagai like top student dalam kelas itu kan. Tapi untuk subjek dia, saya memang dapat, kalau tak silap saya paling tinggi C plus saja saya dapat untuk subjek dia. So, ya Oh. memang very down lah bila dapat result. Tapi apa boleh buat, bangkit balik lah, cuba balik, cuba sekali lagi untuk Ah, subjek yang lain, semester yang lain. doktor become itulah apa overcome the challenges lah, especially for the subject. So, since for the last minute ya kita mau habis, so can doktor tell give us an advice lah, beri nasihat. Apakah benda yang paling penting doktor ingin mau sampaikan kepada pelajar FSSK yang sedang berjuang untuk memakai jubah seperti yang doktor pakai dahulu? Ya, sebenarnya banyak jubah saya pakai. So, jubah untuk Unimas, saya rasa yang penting ada beberapa perkara lah. Salah satunya, bukannya kita fokus kepada akademik saja. Akademik itu penting, CGPA itu penting. Tapi selain daripada akademik, aktiviti-aktiviti lain seperti um, involvement dalam sukan kah, dalam kelab kah, penganjuran aktiviti kah, jadi AJK Club kah, bagi saya semua itu penting. Sebab itu pun sebahagian daripada kehidupan seorang pelajar juga. So janganlah hanya fokus kepada akademik saja. Perkara lain pun perlu fokus juga. Uh, Study hard, study smart, and also play hard. Bukan saja you just study hard, but without playing, itu pun tak betul juga. Because we need balance between your leisure and also academic. And then satu lagi, kalau nak balance kan dua perkara ini, time management itu sangat penting lah. So when it comes to time management, kita perlu prioritize lah, memberi keutamaan yang mana penting, yang mana tak penting, yang mana perlu siapkan dulu, yang mana boleh siapkan kemudian. Mhm, Semua itu ya penting. Dan juga mhm, um, apa enhance our networking, um, dengan kawan kah, dengan pensyarah kah, sebab nanti kan lepas 3 tahun, bila kamu orang nak tulis resume itu kan, nak apply untuk kerja, memang ada bahagian itu akan disuruh untuk tulis referees. So referees itu kalau kamu tak ada siapa-siapa yang boleh isi nama itu, pensyarah lah. Pensyarah kamu, mentor kamu ataupun dekan fakulti yang kamu boleh isi. So sebelum kamu isi nama mereka itu, kamu kena memastikan mereka kenal kamu.
Mereka tahu Oh, siapa kamu. Bukannya kamu pakai isi saja. Nanti majikan call atau majikan email, kami orang tak dapat jawab. Sebab tengok nama pun tak kenal. So, paham. so kena kenal pensyarah, pensyarah pun kena apa perlu kenal kami orang juga lah. Itulah advice saya. Oh, make sure but the networking with the pensyarah is important supaya waktu zaman kerja apa lecturer pun dapat tolong untuk beri valid reason that the student ada Dia apa dia dia, valuable dia skills boleh gitu. ya dia boleh jadi referee. Boleh jadi referee. So kalau Hmm. katakan bila kamu nak apply kerja kan kamu letak nama saya sebagai referee, pastikan kamu hantar satu salinan resume ke CV ke kepada saya supaya apabila majikan tanya saya boleh tengok CV itu. Sebab pengalaman saya ini memang ada majikan yang memang tanya, memang hantar email, suruh isi laporan, suruh isi apa borang dan sebagainya. So kalau saya ada resume itu ada gambar kamu dan sebagainya, at least saya tahu apa yang kamu pernah buat dalam kelas. You aktif kah, you tak aktif kah? Itu itu yang Uh, itu yang penting lah bagi saya. mhm. So thank you for joining the podcast, Dr. Biman. Since this is our the end of the session, kami ingin mengucapkan terima kasih lah kepada dokter karena sudi meluangkan masa untuk join and being interviewed by us to get know about your experience masa dokter dulu kuliah 3 tahun di Unimas. So sangat terima kasih dokter. Sorry for the technical error before this lah because we didn't expect that the suara waktu recording tu tak ada. It's okay, Okay. it's okay. That is the process. That is the learning process. So saya ingin mengucapkan terima kasih juga kepada program dan juga kepada AJK yang bertanggungjawab dalam apa podcast ini. Sebenarnya ada banyak lagi yang saya boleh kongsi. Bukannya masa bachelor degree saja. Masa sijil, masa diploma, even masa master PhD pun ada juga. So kalau kita ada peluang, bolehlah kita apa kongsi lagi. So itu sajalah. Boleh saya dokter. Okay. Terima kasih dokter. Kalau macam tu lepas sotes hari Kamis minggu ini bolehlah. Boleh, boleh. Kalau kamu orang nak tahu lebih lanjut lagi boleh. Eh, Wah boleh waktu waktu exam berlangsung lah saya akan submit awal lah dokter. Macam tu the rest ada apa-apa cakap Evelyn, Tina ke Aiman. Um, Thank you, Dr.